M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye pano pa Tilankhuleni Ambuye lero Lachinayi limene Ambuye Yesu akufuna kuti tonsefe tisinkhesinkhe za iwowo ngati gwero la madalitso athu, ngati gwero la zaulere zonse, ngati gwero la zonse zabwino zimene ife timalandira kuti iwowo ndi amene amatipatsa. Lero mawu athu oyamba akuchokera mu buku la Samuel loyamba, 1 Samuel mutu 4 kuyambira ndime ya 1 kulekezera ndime ya 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Jane Gondwe kuchokera ku St John's Msamba Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu wabwino wa lero ukuchokera mu uthenga wa Maliko, Maliko mutu 1 kuyambira ndime ya 40 kulekezera ndime ya 45. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father John Enoch Kaliwamba kuchokera ku Our Lady of Fatima Parish, Salima mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo, tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Adani alanda bokosi la chipangano. Mawu a m'buku loyamba la Samueli. Tsiku lina Aisraeli adatuluka kukamenyana nkhondo ndi Afilisiti. Adamanga zithando zawo ku Ebenezeri, ndipo Afilisiti adamanga zithando zawo ku Afeki. Afilisiti adandanda kuyang'ana Aisraeli, ndipo adayamba kumenyana. Nkhondo itakula, Afilisiti adagonjetsa Aisraeli napha Aisraeli 4,000 pomenyeranapo. Pamene magulu ankhondo adafika ku zithando, atsogoleri a Aisraeli adafunsa kuti, N'chifukwa chiyani Chauta walola kuti Afilisiti atigonjetse? Tiyeni tikatenge Bokosi lachipangano la Chauta ku Silo, kuti Chautayo abwere pakati pathu ndipo atipulumutse kwa adani athu. Choncho adatuma anthu ku Silo kukatenga Bokosi lachipangano la Chauta Wamphamvuzonse wokhala pa akerubi. Ana awiri a Eli, Hofeni ndi Finehasi, adapita nawo pamodzi ndi Bokosi lachipanganolo ku zithando za nkhondo zija. Pamene Bokosi lachipangano la Chauta lidafika ku zithandoko, Aisraele onse adayamba kufuula kwambiri, kotero kuti nthaka idagwedezeka. Afilisiti atamva phokoso la kufuulako, adati, Kodi kufuula kwakukuluku kotero ku zithando za Aheberiku nkwachiyani? Atamva kuti Bokosi lachipangano la Chauta lafika ku zithando, Afilisitiwo adachita mantha, poti ankati, Kwafika milungu kumeneko. Ndipo adati, Tsoka ife! Chinthu choterechi sichidatichitikirepo n'kale lonse. Tili m'mavuto, angathe ndani kutipulumutsa kwa milungu yamphamvuyi? Imeneyitu ndi milungu ija idapha Aejipito ndi miliri ya mtundu uliwonse m'chipululu muja. Limbani mtima, chitani chamuna, inu Afilisiti, kuopa kuti mungakhale akapolo a Aheberu, monga momwe iwowo analili akapolo anu. Chitani chamuna, menyani nkhondo. Motero Afilisiti adamenya nkhondo ndipo Aisraeli adagonjetsedwa kotheratu, nathawira kwawo. Nthawiyo adaphedwa Aisraeli okwanira 30,000, ankhondo oyenda pansi. Ndipo Bokosi la Chipangano la Chauta lidalandidwa. Ana awiri aja a Eli, Hofeni ndi Finehasi, nawonso adaphedwa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Yesu achiritsa munthu wakhate. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga wabwino monga momwe analembera Mariko oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Munthu wina wakhate adadza kwa Yesu. Anamugwadira nayamba kumudandaulira adati, Mutafuna mungathe kundichiritsa. Yesu adamumvera chifundo, adatambalitsa dzanja nkumukhudza nati, Chabwino ndikufuna, chira. Pomwepo khate lake lija lidatha, ndipo adachiradi. Tsono Yesu adamulamula kuti apite, namuuza mawu amphamvu. Adati, Chenjera, usakambire wina aliyense zimenezi. Ingopita ukadzionetse kwa wansembe, ndipo ukapereke nsembe adalamula Mose ija, imene ikhale yotsimikiza anthu onse kuti wachiradi. Koma munthuyo atachoka pamenepo, adayamba kumaulula zonse ndi kufalitsa nkhani imeneyi, kotero kuti Yesu sadathenso kuwonekera poyera m'mudzi uliwonse. Nchifukwa chake ankakhala kwina kumalo kosapitapita anthu. Koma anthu ankabwerabe kwa Iye kuchokera uku ndi uku. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero Ambuye Yesu akuchiritsa munthu wakhate. Khate anali matenda amene pakati pa Ayuda amakhulupirira kunena kuti amapanga affect moyo wako wauzimu komanso moyo wako wathupi. Kotero kuti chifukwa chonena kuti amapanga affect moyo wako wathupi ndi moyo wako wauzimu, zotsatira za khate zinalinso pawiri. Poyambirira zimakhudza thupi lako, kachiwiri zimakhudza moyo wako wauzimu. Thupi lako ndi moyo wako wauzimu zonsezi zinali affected chifukwa cha matenda amenewa. Nchifukwa yake poopa kunena kuti upatsira anzako, amakutenga ndikukakusiya kutchire kutali kwambiri kumene kulibe anthu ndi cholinga chonena kuti pasakhale contact, pasakhalenso kugundana kwina kulikonse ndi anzako. Komanso nthawi yomweyonso ukakhala kumene kuja, ukamayenda, ukamabwera, umayenera kumakuwa kuti wakhate ine wodetsedwa. Anthu amayenera kuti adziwiretu kuti there is danger ahead of them, kuti ngati kuli kofunika kuti athawe kuti tingathe kudetsedwa, athawiretu asadayandikane naye. Ndi chifukwa chake munthu akachiritsidwa ku matenda amenewa, amayenera kunena kuti akadzionetse kwa wansembe amene akatsimikize the spiritual aspect of it, kunena kuti tsopano munthu uyuno tsopano wachiradi. Ndi pamenepa pamene uthenga wathu wabwino wa lero ukuchokera. Kodi Ambuye Yesu, Mulungu, akufuna atiphunzitse chani mu uthenga wabwino wa lero? Poyambirira akufuna atiphunzitse kunena kuti any sort of blessing, all the healings and all the graces emanate from God. Kunena kuti chifundo cha Mulungu ndi chimene chimapangitsa kunena kuti tonsefe tichiritsidwe. Chifundo cha Mulungu ndi chimene chimapangitsa kunena kuti tonsefe tilandire madalitso osiyanasiyana. Chifundo cha Mulungu ndi chimene chimatipangitsa kunena kuti tonsefe tipeze chisomo cha Mulungu. Ndipo tikuziona zimenezi kudzera mu uthenga wathu wabwino wa lero. Munthu uja wakhate uja akuwafunsa Ambuye, akunena kuti, Ambuye, ngati mufuna, mutha kundichiritsa? Kodi ndikamabwera pamaso pa Mulungu nkumapemphera, ndimapemphera motani? Ambiri mwa ife, prayer is just a command to God. Ambiri mwa ife pemphero timangomulamula Mulungu, Ambuye ndikufuna ndichire, Ambuye ndikufuna ndigule galimoto, Ambuye ndikufuna ndipeze banja labwino. Tsono pamene ine, pamene inu tabwera pamaso pa Mulungu, tikuyenera poyambirira kulemekeza kunena kuti ife kuti tilandire zaulere zonse, tikufunika kunena kuti Mulungu ndi amene atithirire chifundo chake, ndi amene atithirire madalitso ake, ndi amene atithirire machiritso ake. Tisamabwere pamaso pa Mulungu ndikumamulamula kuti Ambuye mundichiritse. Tisamabwere pamaso pa Mulungu nkumamulamula kuti Ambuye mundidalitse. Tisamabwere pamaso pa Mulungu nkumamulamula kuti Ambuye mundithandize kuti tikhale pa banja labwino. Ambuye, ngati mufuna, mutha kundichiritsa. Ambuye, ngati mufuna, mutha kundipatsa banja labwino. Ambuye, ngati mufuna, mutha kundithandiza kuti ndikhale pa ntchito yabwino, ndi zina zotero. China chimene uthenga wathu wabwino wa lero ukutiphunzitsa, kunena kuti God does not hate a sinner and he receives all the sinners. Mulungu sadana ndi ochimwa ndipo amalandira wina aliyense amene ali wochimwa. Izi zikulinganako ndi masalimo athu, makamaka nyimbo ija ya Davide imene imanena motsindika bwino kunena kuti mtima olapa moonadi inu mmaulandira Ambuye. Chimodzimodzi munthu wakhate ameneyo ndi munthu amene society simamuyembekezera kunena kuti angathe kukhala pafupi ndi wina aliyense chifukwa amupatsira matenda amenewa. Koma Ambuye akumpanga accommodate munthu ameneyo. Koma Ambuye akumulandira munthu ameneyo kuti akhale pamaso pake. Ena adafotokozaponso kunena kuti Ambuye alibe nyasi. Ambuye alibe nseru. Zimenezi zikuonekera mu uthenga wathu wabwino wa lero. Nthawi zina zake amene timadzichotsa pamaso pa Mulungu timakhala ife eni. Ambiri mwa ife tidadzichotsapo kale. Ambiri mwa ife tidadzikumbira kale manda. Ambiri mwa ife tidadzikwirira kale ndi zina zotero. Komatu Ambuye alibe nseru. Ngakhale inu mungathe kukhala ochimwa, ngakhale ine ndingathe kukhala olephera, koma Mulungu amakhala wokonzeka kulandira iwo amene abwera pamaso pake moonadi mtima, ndi mtima wosweka, ndi mtimadi wolapa. Munthu uyu akupempha moonadi mtima kuti, Ambuye, ngati mufuna, mutha kundichiritsa. Ngakhale matenda ake anali matenda amene anthu samayembekeza kuti awayandikire Ambuye Yesu, Ambuye Yesu tsopano akumuyandikira munthu ameneyu. Ambuye Yesu tsopano akumumvera munthu ameneyu. Zingathe kuthekatu kuti mudadziyesakonso kunena kuti Mulungu sangakulandireni. Simudasiyane ndi wakhateyu, nanunso Mulungu angathe kukulandirani. Zingathe kuthekatu kuti mudadzikumbira kale manda. Simudasiyane ndi wakhate ameneyu, nanunso Mulungu ali nanu ntchito. Zingathe kuthekatu kuti dothi limene titadzikumbira mandalo taliyika pambali timalikokololanso tokha ndikumadzikwirira tokha. Sitidasiyane ndi wakhate ameneyu. Mulungutu alibe nafe nyasi. Kenaka uthenga wabwino wa lero musimu tikamawerenga tikuona kuti Ambuye Yesu akumuuza munthuyu kunena kuti usakauze wina zimenezi, koma ungopita kwa wansembe ukadzionetse, ndipo ukatsirenso nsembe ija adalamula kale Mose ija. Koma chikuchitika ndi chani? Munthu uyutu akuchoka pamaso pa Ambuye Yesu ndiye from door to door, village to village, nkumasimba zonse zimene Ambuye amuchitira. Pamene munthuyu amachoka pamaso pa Ambuye, Ambuye atamulankhula, believe you me, munthuyu adapeka chitsimikizo, adawapatsa chitsimikizo Ambuye kunena kuti ah, musadandaule, ndikatsatira zonse zimene inu mwandani mwandiuza. Izi zikutipatsanso phunziro linanso lachitatu. Every day we make promises to God. But are we ready to fulfill those promises? Tsiku ndi tsiku timapanga malonjezo athu kwa Mulungu. Koma lero ndi tsiku limene tikuyenera kuti tisinkhesinkhe kuti malonjezo amene ine ndimapanga pamaso pa Mulungu ndimawakwanitsa bwanji? Ndi malonjezo otani amene inu munabwera nawo pamaso pa Ambuye? Every day timapanga malonjezo. Ambuye mukangotipatsa ntchito, koma ndiye kupereka mtulo kwakeko nzikapereka mokhulupirika. Tsiku lomwelo nkuiwala zonena kuti kuli mtulo. Ambuye mukangotipulumutsa apa pokha, ineyo ndiye nditembenuka mtima. Tsiku lomwelo nkupeza kuti apanganso anzathunso chipongwe, tachimwanso. Pamene Mulungu ali wokhulupirika pomatipatsa zaulere zosiyanasiyana, pamene Mulungu ali wokhulupirika pomatichiritsa munjira zosiyanasiyana, pamene Mulungu ali wokhulupirika pomatipatsa madalitso osiyanasiyana, leronso tatiyeni tisinkhesinkhe kunena kuti kodi ndimakhala bwanji wokhulupirika pamaso pa Mulungu? Mulungutu akupanga nafe lero malonjezo enanso apaderadera. Ngati munthu wakhate ameneyu, bwanji malo moti tiwaphwanye, tiwasunge malonjezo amenewa, chifukwa chakuti nayenso ndi wokhulupirika. Amen.